bawb, heddiw mi fyddai'n deitha chi am sut i wneud y mwyaf am diwrnodau deiliaid cynnig yma yn Brifysgol Bangor. Felly be allwch chi ddisgwyl o'n diwrnodau deiliaid cynnig? Mi fyddwch chi'n cael y cyfle i fynychu sesiynau pwnc ar gyfer eich pwnc o'ch dewis chi a dysgu mwy o wybodaeth am eich pwnc o'ch dewis. Mi fyddwch chi'n cael y cyfle i fynd i weld JMJ, sef ein neuadd ar gyfer myfyrwyr Cymraeg. Fyddwch chi hefyd yn cael y cyfle i fynychu cyflwyniadau am lety yma ym Mangor, am gyllid myfyrwyr a hefyd am fywyd myfyrwyr Cymraeg ym Mangor. Felly, dyma 5 peth i'ch helpu chi wneud y mwyaf o'r diwrnod deiliaid cynnig. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr eich bod chi'n cyrraedd mewn digon o bryd. Mae yna lot o bethau mynd ymlaen yn ystod y diwrnod, felly ydych chi eisiau gwneud yn siŵr bod gennych chi amser i ymweld â bob dim. Yn ail, gnewch yn siŵr bod chi wedi'ch sgwennu'ch cwestiynau o flaen llaw. Fel ddudais i eto, mae yna lot yn mynd ymlaen, ydych chi ddim eisiau cofio'ch cwestiynau. Dwi'n siŵr bod gennych chi lot ar eich meddwl ar y funud, felly sgwennwch nhw gyd i lawr fel bod nhw'n barod gennych chi pan ydych chi'n cyrraedd Bangor. Yn drydydd, gnewch yn siŵr bod chi'n siarad efo staff a'n myfyrwyr. Maen nhw gyd yma i'ch helpu chi, felly yn enwedig siaradwch efo myfyrwyr. Maen nhw gyd i bod yn yr un sefyllfa ydych chi yn efo rwan, a nhw fydd y bobl gorau i ddeitha chi'n union sydd beth ydi o i astudio a byw ym Mangor. Yn bedwerydd, gnewch yn siŵr bod chi'n tynnu digon o luniau a digon o fideos. Mae'n ffordd gret o ddangos i'ch ffrindiau a'ch teulu chi adra sut le ydi Bangor, a mi o hefyd yn ffordd i chi gymharu Bangor efo prifysgolion eraill. Yn ola, gnewch yn siŵr bod chi'n cael gweld bob dim sgen Bangor i gynnig. Mae yna lot yn mynd ymlaen yma a ydych chi'n dod yn byw mewn 2 blynedd. Ydych chi eisiau gwneud yn siŵr mae Bangor ydi'r ddinas i chi. Felly gnewch yn siŵr cymwch y cyfle i weld bob dim sydd gan Bangor i gynnig. Felly dyna ni am heddiw. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau cyn y diwrnodau deiliaid cynnig, cysylltwch â ni.